Era de esperarse que Nicola sintiera celos de Paul porque Wendy se lleva muy bien con él. Y aquí vamos a ver una de las bromas porque sí se lleva con bromitas así como que, ouch, duelen. Vamos a ver este clip. A ti nunca te lleva. Sí, chismoso. Y quisiera que vinieran el programa hacia diferentes ciudades como Y bueno, pues es aquí donde Wendy pregunta a Paul si, bueno, hoy están en diferentes ciudades, que salen, que van, vienen los conductores principales y bueno, es un show completo, pero que dejan a Paul tirado y no se lo llevan nunca. cuando va hoy así, ay, que nunca hacen eso cuando desde que siempre. Y bueno, pues es ahí donde dice, es que ustedes, es que contigo no lo hacen nunca. Eh, No es cierto. Y bueno, pues es así como que le dicen, ah, no es cierto, no te lo creas, pero ¿qué les parece a ustedes la amistad que tiene Wendy con Paul? La amistad que han ido como que forjando. Y eso que Paul no es de, o sea, prácticamente son diferentes team. Te tienen bien encerrado en el pinche frutti. Aquí me he cerrado con. Y bueno, pues es aquí donde le dice Paul, pues sí, aquí a mí me tienen aquí encerrado contigo, aguantándote, no puedo hacer más, no puedo salir y no puedo escaparme. Pero vean la cara de Wendy. Digo, fíjate, no, pero cuando van a locaciones los de hoy a ti nunca te llevan. Y bueno, pues es ahí donde también le regresa, si le da, le regresa de, bueno, pues a ti nunca te llevan a, cuando hoy sale, a ti nunca te llevan. ¿Qué opinan ustedes de cómo se llevan estos chicos ahí dentro de la casa? Y bueno, pues es ahí donde dice, ay, qué chismosas son, chismosientas. Pero bueno, ellos se llevan así, tienen esa como ese encanto dentro de la casa. Y yo me imagino si no estuviera Wendy, no estuviera Paul, que son más que todos los que se ponen a hacer ahí bromas, cómo estaría la casa, o sea, qué vibra tendría por fuera. Déjenlo saber ustedes acá abajito en los De comentarios. veras, yo nunca te he visto, me gusta ir, siempre voy, pero te creas, sí, la verdad. Así que recuerda seguirme en Instagram y Facebook como Luce22 Oficial. Nos vemos en un próximo video. Hasta pronto.